Uburoso bw'umugusi. Wanchumurigararia Bwensoko TV nigora sechinga kia semesa ya mayakuru ensoko chinsa isato asubut kobega nugo sabukwaninga noga ndrata gutwara burigario bya bemerobiri ya ndrata sembeo nechinga kibono ngo chiko kumanya ari aenekiwe aseri tukeriga kuru asechinsemo au na ari bari kibaito basangere kuru asema mbiaringe entambe na bwego nchiko kumanya asubut kobega bwe 30 asomotinyoga ogatato mwaka bwechirubere 25 ne monche nkuru kwa Clinton Ndigi aseri bagari abakombata sekuru ase studio akabere Osabiro karansi kwa benito kurbono wika omweri asenge nchemesa mayakuru ensoko chinsa isato chakirabo. Karibu sana mwanchumurigeria wana toko chakana robotiro kubwa tiasa baibori baborigo kwene kyanko barenda bara bana babo na bego kwene kyanko bakine bare ne chimbwa chingia bago kwana sekambi ya bana banyaroka ya matukabere ya Kenya Girl Guides Association ya ene kiwaso rosagero Nyanza iko bana babwata ni bekyo baruro kubori abuno mwana umuiseke hanyare ko bakago kiniwa kabwate chimbwa chingia amona maskani unagote manyo muri kitu Wycliffe Orenge. Unenchira ye moyo kubaikera abana bakabanyaroka elyo kubasemya iguru y'ekinchira chingia cyo gukina nabo ego komenya samatuka yiga yerusa na yari bosyo bono nigo ekyombe gya Kenya Girl Guides Association ge kubwaterana na Kenya Scout Association orosagirwa Nyanza yatwalire ekambi ya matukabere ase skuru y'oborosi ya Kisi Comprehensive abo asabaro kigwabo kurwa achi skuru aho benyorero basemya bwa bene. Mtamaya igonde guide commissioner in charge of Nyanza region na Kisi County. Twagwate kambi iga ya training abaisike baito Kenya Girl Guide ne movement yo konya abaisike batwale chimbwa chingia tore no mogoko asukwegeya abana baito chinyaruka in fact echichi komya ki abana bamanyana kibakwerenda unense yeto yabere gembe kako kwana nabarali mambe ya lero nigo Catherine Amaya oyuro mo commissioner bw'ekyombe kyo Sagirwa Nyanza akwanira ekangene nayo gochake ekyombe kyo abo asata babuna umwana omweseke nabwendete aigwesegeto ya yankyo elyo amanya chinchira chingia cyo komenya amaigeri namange tubwate abaisike baito bali chiskuru abangina baito bonsi bali balenka mugwenete ko so Kenya Girl Guide asenge nche movement yene yeno twatwalire kambi iga Kisi primary ase amatukabere twabwate chiskuru ko Runyamira County na Kisi County abaisike basomire twatwalire abakwani abange bakwaneire naende bagokiri mono wani iga twachakire Kenya Girl Guide iga gusine chinguru chinene tokurangeria abaisike bonsi pi onye kubwato musikole skuru togosaba unyale ko register abe member asengencho twanyorera a lot of support Kenya Girl Guide ngokonyare abana abaisike banyale wekunga bya bakine buna abaisike bali bengencho asenseye asengencho totete ko leaders kurwa ase movement ya Kenya Girl Guide omwe musiena Mars Nyanchoka kurwa ase bunge ya Kisi oyoboigo oikirana aso musangerekano oyo elyo kurwa esegete gochia saba nabwo nigonere asingerera muna nere buya ko basemi abana bake elinde bakine bamanyete kuna bobonera komenya guiding negentekia asabana abaswati mona abana abanyaruka abantu bange nigo bagutiga abana abanyaruka bagendoro sana alya nari baguchikwera niri ubone gona ari kwira libageri asogosegeta kero moibori umwana oye kare school umwana karo mokebu ne group yenke achakire kwagachu gagutwara kubwa muntu bwegerwe gento ge kuru self respect umwana agukina gesigete ndoko ganyo mutobo monene umanya gocha gokumbu so igo nari kwira libageri asokwira niri ngambi yamo nasabi buri bari bayirire ke libaga yokorika abana babo ase club wekekia Girl Guides na ase ekero mwana kineta ase kyombe kya Girl Guide igagukina abwate chire ari responsible abwata maskani yaye kyagara murochi kubwa muno buna chinga kichi chirusa igo nari gusegeta no nyendiri okunyarikana kere sub county etware guiding etware camping so that abana baito banyora morokererwa maya kyagara kurwa guiding yeye ngosegetu bare bakore umukya sekeras
na kubwa mono naende tari omukibuka basome buya naende gento kende amasikani naende begeri kubuna bandirete gukiniwa na changes chigo happen to girls moroche mono ekyo abantu buna basupati ose buna abana abanyaruka bakekero bagukina challenges chiabere ama tukabwango iga moroche obosari obonge nigo bokonyora abana baito anda sengencho yogutamanya okubwatera noko na koreo ase gati ekiombe ekio na kiria Kenya Scout Association nigo korwo kwengencho anakigima asoko basemia abana abo igoro yogwetenenera asobogima bwabo no wavulana huwa mbele katika hali ya kujitegemea, lakini sasa huyu msichana ambaye amekuwa akifundishwa na yeye amepata skills za kujitegemea. Mnapoona wamejijengea vibanda huko ambavyo vitawasaidia katika maisha yao ikiwa wakati kuna changamoto. Kwa hivyo mvulana anapopata changamoto na kupata njia ya kujilinda katika wakati wa changamoto kama mafuriko au wakati wa kiangazi, na msichana na yeye ana njia ya kujisimamia kama mfulana. Abaiboli na barabu nigo baborirwa kubwatoka abana baba banyaruka nabo igoko barikia ase kiombe kio elinde banyorera basemia bwagyankyo ingo reporter ya Nsoko TV kurua asobo gatagati bo mochobo songe county ya Kisii iriteriane Wycliffe Orenge. Toskabosio manchomo rigeria sorobotironde amoroberio bukorikia bagichikura sobonge nigo ochakire ritukoria rero ensengima ensi ya Kenya engima nabona se county ya Nyamira chibunge chionsi inye nigo chene kya moroberio yo so moroberio orawa no mutendru bwekiombe kya IEBC county ya Nyamira Daniel Lanaram nigo bona tebirenga nigo abo bisabara chie koene kya ebiroberio yo ase ebito bionsi ase county ya Nyamira asate ebire bintu bionsi bibira tumeke korikia abantabo abaya nigo bire 50 nebere na bitatu haibiana riko babiko bwato kwa koene kya oborikyo bo bochikoikirana ase nchirengi ase county ya Nyamira. Kwa majina naitwa Beatrice Kalundu. Nimekuja hapa West Mugirango constituency polling center for the first time registration in IEBC. The process imekuwa too faster, hakuna nimemaliziwa hata ija take more than 30 minutes and niko kadi. We are ready for 2027. Yeah. Kwa mara yangu ya kwanza kuchukua kura nina furaha sana kwa sababu sasa nitakuwa participate in the political thing, so yeah, I'm ready for voting in 2027. Kwa majina naitwa Polycarp George Omwenga. Leo nimefika hapa Huduma Center kuhakikisha ya kwamba nimeshika kadi. Experience imekuwa fiti, maafisa wametushughulikia fiti, ni first time kushika kadi. So tupatane debe as a new register, nitapiga kura alafu nitachagua mwenye nataka. Process kwa wale wenye wanaogopa tu watakuja wakawie, process ni fast as possible, kituka 30 minutes umemaliza. Alafu kadi leo nimeshika hivi. Kiongozi mwenye naenda kuchagua akwe transparency, akwe legible, alafu mwenye anafanya kazi. Uongo, I promise you lazima tutapiga nje kama Gen Z. Kwa majina naitwa David Nyamostome. Nimekuja hapa Born Station ya Nyamira. Nimeona usauli iko mzawa, nimeutumiwa vizuri, na tena nilikuwa nataka transfer. Nimeona maafisa wetu wako sawa. My name is Neville Okumu. I'm in charge of registration exercise in West Mugirango. The exercise began at 8 in the morning in all the 15 registration centers that we have today. We have deployed 3 kits per ward. 1 kit is manned by 2 clerks. So the exercise has begun. All the officials have reported to duty. We have a target of 10,020 as a constituency. So we encourage all the stakeholders to help us achieve the target. So far, we haven't had any incident. The exercise is smooth. We will be sharing the gazetted registration centers and polling stations shortly to the public and the stakeholders, because there are a number of registration centers that have been added, and we must make sure that the public is aware of the same. So we will be sharing that detail shortly, and the kit movement schedules
Toska habosio mwancho morigereria ritko ria rero nigo umwakilishi basubati county ya Kisii Doris Tonya hatwara egikaro na bamenyi be ward ya Bugia kumu egotoka nsemo ibunge ya Bonchari county ya Kisii unenchire yamo yokogendria miroberio ya yo gusangana bananchi asensemo ya grassroots na bego kwene kyankogendria miroberio yo gusaba bananchi kweri ase kya makia UDA asoba chorio boke bori bosio mutinyo gocha muskedonya nigagendrere goteba bwate sigwe erinde agendere kubwate sia serikali eyo konyora amagendro ka okwana me yeskuru ya secondary ya Mosando boigo nigo abaereire bosabariere eira yo gochia ko barendera aborokiwa etangia mache na boigo chi computer unenchiremo yo gosira amasomo ase skuru yo ina barendera amagoso nakora egesima kelina bekaitielo bakire president yanga utangena ireta sande ko ngale para yerami yana ibomukana nakorosibia mote binande tutambuke Bugia kumu igere para to atumire nembe mubengo kora ibo mwatembire mundu kombekera magoso obe serikali mare terebindo moyo bwe skuru otebire mbabwato muchando bwa maji naende tingo twara bwoba olete tangi abana batumie so I will bring itakuja arafu okoba chi computer ekyo minister ngo chikosaba naende ne ya Ruto kakindu ntobwa ati computer lakini ngo chinde ko kosabera ndole ko sento nyore no enisano so monganchere akamono wakakani nyagosaba nali mora tebe kweli ono mongino mongaini omaita sakora na sakora ekero liberera ritindi rigendrete kobarro asekeria abamenyi baikonge baganeti stage hiereri ya SGR ebensemo ikonge nonyenekero iramani etabegete steni yo nigo motendro basubati county Nyamira Jerusha Momanyi kago kwani menyansionge bunge aborabu ekero aumirana nababwatani bekia makia UDA hanyareko bakagoteba guika umurai bwense abeke steni yegetange kiereri nya ya SGR sensemo ya ikonge eryo koigora obonchoria ase e county ya Nyamira ekero kiaronse tuguri tangani steni eri njarengo ekero twabiara isetinga steni teyo emyaka ebere ya erire matera tukara twachanga goswa serikali enkoja kurira tore bintu biria toroche kwiria mwata tochikokora tukamotebinga aiga goike steni ebo ekero twachi gukwana abantu ba opposition bakabwatera iguru bakamanyanga boneke bagochikobeker banyorire emaile so tokomeki chwa twaitire kagara siasa soe lakini tate mbaki kishereiga station area ya ikonge nero amendment egokorwa ase a design tangani bagokora bamanya kobeka e gazette yasoka isiko momanyanga kiabeira official yes toigwana nile piyamano sana nganya sana sisebye obuyabwa manana baba nainwe naende mosabere nanumanyanga omonto okora tobogabana igase itobo bogetutu cherusa Momanyi thank you mwakere ngobiyeri arambe Totigarta se county ya Nyamira mwancho morigaria kubwatekana no kubarro kubotaka se ebinyoro nikobona se encheyo gekogera chiamate chikwane kyo konyora gwense nikobona nyagitaria ya mwe mucho Nyamira yaenekirio muroberio bwo kubwato ko bosemia ucha saba bori unenchire moyo kubanga oroiboro muroberio yorago no munyagitari Josh Manyora nikobono atebirenga nikoba tumegeta abanyagitari begenka eryo gosemia bamenyi igoro yobuya ukubanga oroiboro ntwabwate medical camp specifically as a department ya MCH, that's maternal child health, whereby tuataka kora bolingoli na boy goko services which is a community and especially abantu baminto banyamira gaiga so negento tuaberito gokora kero mutinyi ntobwate aite inreach go say outreach whereby inreach buna lero iga baje senya gitari ne outreach ne kero toko ganda isiko asa abantu baminto bale sengencho koro bolingoli services togo balero se abarwire ba asa clients baito
ngamo no kuligerera nga family planning chitu chire abantu baito banyore family planning ama kubangoro iboro asichinga cyabo nabo abana baita bake banyora mariogo ali akonyara kubatanga kurwa sa marwire tofauti health promoters wakasi abagutara sebiyoro nabo batochere tubakatatena family planning ngokorwire yabusa na kirege ntongo pimukera chibona na ikire ya na services na collection speed tinga kanete no neshiring ona nabo kire no murobiri yoyo ekyagera ubugimo bwako wikato torende anda tumanya abana tubonte konyora namba kitubonte konyora sa abana tubanyale kulenda ase rero ngo batore services gwansera MCH clinic kyabana gocha se family planning asa gutanga kobanga bo roiboro na gupima tore pressure na morere yesukari ntubona rete promoters ndwetete gwete binyoro gweta tukaeresa abantu bache banyora services cha free nabo igo gasi yetu nere tokora no gupima chisukari pima pressure ase abantu baminto irinde tobakonye mbarwara egento kyachandira abantu baitu no butaka bwa sumbwira abantu baitu none basa bakiranya gatariye ko babura ono ntubune tukomo promoters toko genda kubalijya namoro bako ine tomokobora services kiripata kunyara wikanya gatari bakore Toska habosio mwancho murigeria sorobo tironde musayo masa Marieta Evans Oagare murangi kuruase ikenyoro kia bogeka location sublocation ya Masaba North nigo bono how uyu wete ase egucha na gusiro bogima bwae iganyara ko bakago toka musayo na atoka rocha sensemo ya ria maemba rituko rie sabato no nyanabo nigo bono emiroberio yoko mwenia yanyara ko ba enkongwa sia matiae iyo esokire na gusaba abare no moyo bugwancha no kukoni kuyakoba konya bamwenekerio mwancho abo esabari engia yo mweri ngoro bucheni kwa mukamurangi ake mwana one abanzirite kurua oikaboni iga akitaturi one aro mandeterete serikali ngonya ngoro kumarangi Paulo Bitanyi umwana one tima itona siriti nchibona ngo zabe serikali mweso ine monkono muchoge umwana oyo minto agarega asira kitarika 23 tukamurigiroche lakini yetogera nyasawo itore igoro ngambu ya mono atomonyorerete tugatumia resources tuabwata sokoriya abantu bechintimbu ono muchoyo orabogete Ensoko TV njerende nere muratokonya gake biya mono ngoro bucheni kwa mukamurangi ake mwana one abanzirite kurua oikaboni iga akitaturi one aro mandeterete serikali ngonya ngoro kumarangi Paulo Bitanyi umwana one tima itona siriti nchibona ngo zabe serikali mweso ine monkono Marieta Ngorgo Beatrice Ondieki kwamboka njomo tureti bwekenyoro ditukorie sabato nabatore kanisa mwana oyo iga Evans Oagare twaramurigiria asa matuko wikingima aswete roche twatemire kumurigia otoborire lakini ditukorie sabato na nyasaye bwo gukumia tugakirwa isimi tugatebungo mwana otokire roche bono gaki ekenyore keiga kyabogeka nabo twachandikire na hande twatumbikire chibese chinyinga asengenjo yo kumurigia bono gakinya saye nanje tagacha nonya tore iga ntubwati kende etutakaita asengenje bintu twabwate twaonire twakurira asengenjo yo kumurigia gaki serikali Ensoko TV gaki anja matakonye elinde familia nero ni umwana obo Tukuska bosio mwancho murigeria murabikia magia DCP Rigathi Gachagua ni kubona mochiro muroberio muyebo kubwato kobokonyi bo bwene kurwa serikali yosha asate bira segeka kemitinye 5 nomo erebosio nigo umuroberio yo urache kogwa Gachagua yo kabiro mukonyi bo muraibuense nigo bono aya mochiria serikali ya Kenya Kwanza asekeria gotebanga nigo ogosakuro which billion chechibesa kurwa sekegancha kia e-citizen korengana na Gachagua nigo bono hatebire nigo chibesa icho chikoibwa chigotumika ase bikore au bibokurumega sense ya Kenya nigarenge koya kwanega ase ichire atawa constituency ya Mboni county ya Makueni unagotoma nyumuri Kitolinet Kemonto
Omurai w'ikiama gia DCP Rigathi Gachagua rero nachaketaro ya matukatano asomo chobo kamba aseti county ao asarenge n'abarai bakwamerera serikali gati yabo Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa n'abandi. Ati munasemaje? Hokwana somo sangerekano yo siasa Gachagua niga mubekera kerere dwale enchera tumiete kambani yaye kogoro mutandao bogo kora emeremo yo moroberio sha nigo boigo acha motwe na gwatira nsebuna dwale niga goretiwe omutandao yo ase chishilingi bilioni 114 na wikira bono ne kambani yaye nigo bakurumetie chishilingi bilioni 50 chesha wetero mutandao yo. Sasa wewe Duale, hii SHA mulipanga na Kasongo, mukaleta system ikakost 104 billion. Hiyo pesa mumeiba. Jana umeniuliza by saa 4 nikujibu nikupatie details. Nimechelewa kidogo, nilipitia pale kwa kinyozi. Katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Gachagua oyo kabeiro mukoyi wo murai wense niganya mochire serikali ya William Ruto asekerianga no gusakora weti bilioni techibesa kurwa seke gancha kia Citizen. Korengana na Gachagua tibesecho nigo chigotumeka ase bikorwa ao byobo kurumi imeyense ya Kenya. Citizen Kasongo owns 80%. Wameiba 6.3 billion imetolewa cash from Equity Bank na mtu ya Kasongo. Mtu ya Kasongo anaitwa Linus Ngetich ambaye hako na minority shares, kampuni yake ya insurance inaitwa Amaco na anafanya kazi pale ikulu ya rais. Nigo bene akurere serikali asoko ibo kwa boyo asekerianga abaremi mbirero bale asebagendete gochandika anana senga kibuneje yembura. Mambo ya bolea, Kasongo alitangaza 2 months ago ya kwamba iko 2 million bags katika stores ya NSPB. Watu watanunua 2,500 ndio wapande. Mvua ndio hii imefika. Not a single bag of fertilizer anywhere in the country. Mpaka kwao nyumbani Uasinigishu huko Kericho wakale wanalia, wanasema ni one time. Niga ya kwanaya asechiro ya Tawa Mboni constituents Makueni County. Adui ya Mukamba Kasongo aende asiende. Ensoko TV Ninche Linet Kemto. Toskabosyo mancho murigeria mwaziri monene Musalia Mudavadi nigo obotko ritko rero aikira nabosyo bwe bunge ya Senate nenchire moyo kwerania amaborio igoro yengana yarentire obotutukanu ase okubwaterana igati ya serikali enene na boigo ya serikali ya county ya Nairobi. This is a transfer of functions, because what you are implementing or you're proposing is to implement Article 187 of the Constitution. You are implementing Article 187 of the Constitution without agreeing to it that you are implementing it. Because one, there's transfer of function, there is funding of this project, there is coordinating of this project, and there is implementing. This is a 2-year program. So what happens after 2 years? What's the long-term plan for this kind of intervention? Because we require this city has to be improved. As you rightly said, the city needs a lot of interventions. The difference in this is that this is a cooperation agreement and it is not a transfer of functions. The NMS was a transfer of functions. This one is not a transfer of functions. It is purely around coordination. Mancho murigeria narayo asobutko bwarero asemesema yakuru ensoko chinsa isato biyamana sogo sanga na intwe na bego biyamana sabari kibaito bamangana asiri bagari abambwate sekuru ase studio ya Kabere chenkoro kwa Clinton Ndigi to kwa ndio botkobia na bego burigerio byabemero biriaganda ta sembeo yensoko TV nya saika wanchanande to mera na sembeo.